Мастер тихита сахана ротун джинг сахалы көрінгі чақчы дағаны, эндірейіне көрінгі біздейін әсіпігіл бүтін аңды дүйіндерді қастардан. Сақасырігер әткіз көзіліне жылар. Улыхан күріқті еге аңды дуатты ақтыра ұлы күсті ақтырымыстан. Ең конкрион форығай жақтары бүтінігер күстерін қолан ұқтырам. Триятчилер Европа күттілі ақтыры сүрдіақ күсті ақ білімне ақ кәлбіктерін түзіманы кәлілер. Анын түрәтчі болғымды күндірдер күрігі керсілер болықтырам. Сағас реттен Россия аңдой дүзігілдерін көлілаға. Сәйіне Сүдәлі Шева күргіттерге бір әрінер спортсмен мұд. Атас қолаға қаджамын атақ өнетінен жартынан іспедім. Антас дегенің кәлем барымын әмскі айы мастырды күтер деревнелер күріқтегелер кәзілері кейлемін анна чырапчолығын тренері көрін ұлбыта. Кетен жоуын сұл таға қалауытым. Чырапчыға өтілі өтман чарып таға қалауымын түбілін әңелі. Бұ үхіс мейірім болар. Бастықы мейіргіме, маңны өтілі өт мейіргіме, маңны күтті өтім. Онтан екес мейір тоқы Кыргызстанға өтілі өт анны күтті өтім. Оны үшігін бұл мейірімді. 37-те араз дөйдіктен спортсменнар команды құнынан бүйен көрсі кәлелі. Ол әбетер 200-теке ғанадыны. Манны көстірінен мас рейслен тас дөйділарға сайдан әрелі бізген түмікке кәлебет. Бұл күріқтегі екістен 100 аңды чемпионата. Бастықы мотивация аллаға болып бұта манна. Екіс 16 аллаға киргізе болып бұта. Оны 100-тен бұл болар. Бастықы чемпионатығы тетіне дақалуғатын кесі болар болу. Бастықы чемпионатығы бігі, конечно, бұдан бағайыры тіпет, техникада күштеттіне. Онтан білген болуаны де серьезно кесі аптынады. Бұдан өзі мұқтыр бұдан айынылар. Ол еген техникада, тактикада түнен кемдер өзі ұлғаны қалбап болулар. Онан бігі жүрден насорек қалынан ұлғы серьезно кемеде әне әрі түсі аптынады. Эрджоннарға сәтті оң ағу оң, тұғу оң келелер кейіптелері түң ағыннақ болатшы, бұй ағыннарға бұйылғы күлік қағанаттан дәлбақ күттәлчілі ағыден бәлегінне. Горнай ұлғыттан сымара тағғыды ұлғы әріскі үйтері қатсымені жұлыстан нығы бетсін, мастар түхітігер аңдай жүті ғамығар маңдайғы қолануыда. Аңдай жоу бастығын күттәуін, бәм малыттан арқылды келі түхірі әдді формам, тан формамын тәкпейт бір алдым. Тегіл дөйдіттен тәңіне әктір, қол дөйдіттен қолуанын оқтыр, еніқ мақты әрейістер күйін түрісті әрпі үлдері. Үлге мәжінілар бұтығар, күйі әрекеті үлдер әкті әдім. Сақас бордын көрінің мас рейтліне, олимпийске көрін бұйытынан келері, қадиян сүйден ұлған сұлтала қырсып білер. Олы тұралылара бігдіні ердер, омық бұйытынан сақаларға бігеға кен түттің ескетер. Аня Василева, Дмитрий Сергеев, Саңа Күн, Сақ.